Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan Jesus Kristus, sikataken bujur man Dibata, si enggo nemani ras naruhken kita seh wari enda. Bengket kita ku bas wari berngi peduaken pekan penatalayanen i bas tahun enda, nikapken kegeluhen kalak si tek guna ngidah ras ngergaken anak-anak i tengah jabu sebagai pemere Dibata. Belin kal tanggung jawabta orang tuata, jabu ras gereja, guna nikapken generasi penerus i tengah-tengah bangsata. Ngidah belinna tanggung jawab ras arapen enda, la banci lang kita harus tetap guru dingen erlajar arah Kata Dibata. Sibengketi kebaktinta paksa enda alu pertotonta. Ras kita ertoto. O Bapa kami si i bas Surga, i bas berngi enda, wari si peduaken kami kerina perpulungenNdu, baik i bas gereja enda, i rumah-rumah, reh ku hadap-hadapenNdu guna kebaktin penatalayanen wari si peduaken enda. Enggo ka sikap kemahenNdu i bas mabai khotbah renungen wari si peduaken enda, si mabai pendeta kami, Pendeta Sentosa Gurusinga Sarjana Teologia, bage pe kami si mabai kata penaruh ras koordinator, si mandu ende-enden ras organis, operator sound system ras IT, si ertugas guna video, rehlah Kesah Si Badia, si rehna i basNdu nari, si tetap ngerajai pusuh ras perukuren kami kerina perpulungenNdu. Enda kerina erkiteken igejapken kami i bas pasu-pasu ras perkuahNdu. Ras gelah min kerina kami metunggung i hadapenNdu, sasap min salah ras dosa kami. Enda perton kami, o Bapa, man baNdu isehken kami arah AnakNdu, Jesus Kristus. Amin. Mari ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 205, ayat si pebenaken, ibabai pemandu ende-enden ras organis. Tuhan, sikap kami kerina ersembah man baNdu jenda. Usur kami, Tuhan, bahan sikap kerina, ukur kami pe badia. O Bapa, bere gelah datang pasu-pasu kami kerina enda. Kebaktin Pekan Penatalayanen berngi si peduaken ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si nepa ras masu-masu doni enda. I bas gelar Yesus Kristus, si enggo nebusi manusia ras kesusurenna i bas dosa nari. I bas gelar Kesah Si Badia, si nemani manusia seh ku kedungen jaman. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Mindo aku man bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinndu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia. E maka pasu-pasundu e tetap tading i bas ia rasa lalap. Meriah ukurta i bas perbahanen Dibata i bas kegeluhenta. Sipuji Tuhan Dibata i bas Kitab Ende-endenta nomor 368 ayat 1 ras si peduaken. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras murah kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenNdu. Sabap kalak si nembah baNdu ndatken pasu-pasuNdu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Pasu-pasu Dibata man doni enda arah jabu. Erpalasken Kejadin pindu 1 ayat 27 seh 28a. E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenna. Bujur Tuhan, tempasNdu lit i bas kami, seri ergana ras kelengna atendu kami. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai nina, "Ertuahlah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda." Ialoken ras inanami kami pasu-pasuNdu, Tuhan, ibereNdu anak-anak ku bas kegeluhen kami, jadi kesusuren guna nerusken tanggung jabap si ibereNdu e. Meriah dingen malem ateta ngenanami pasu-pasu Dibata. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 374 ayat 1 ras si peduaken. Yesus ulu kegeluhenku, Kam ngenca pengendesenku, lalap tedeh Kinilangasupen manusia i bas nehi sura-sura Dibata. Tanggung jabap kalak si tek e me nikapken kesusuren guna mpekena-kena ras nerusken kegeluhen doni enda. Ngaku kami, Tuhan, megati la kami ngasup ngergaken pemereNdu ras persiapken anak kami guna penerus si mehuli. Alemi i bas kinilangasupen kami nehi sura-sura Tuhan. Dibata ndilo kita jadi keluarga si paguh, ngergaken pemere-pemere Dibata i bas geluhta. Si idilona iperlengkapina, nina man banta kerina i bas Jeremia 3 ayat 19. O Israel, ateKu Kualoken kam jadi anakKu. Kubereken ateKu negeri si seh kal ulina, e me negeri si mejelena i babo doni enda kerina. AteKu maka erbapa kam man bangKu, jenari ndigan pe ola nari itundalkenndu Aku. Sikataken bujur man Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 184 ayat 1 ras 2. Paksana kita ngogeken Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas 1 Timotius bindu 4 ayat 11 seh 16, 1 Timotius 4 ayat 11 seh 16, kami ngogekenca man banta kerina. Nina katana, "Suruh dingen ajarkenlah si enda. Ola kal pelepas ise pe mapas man bandu erkiteken kam nguda denga. Tapi jadilah kam man usihen kalak si tek, subuk i bas pengeranandu, i bas lagu langkahndu, i bas kam nehken keleng ate, i bas kinitekenndu, bage pe i bas kam, i bas ukurndu bujur. Pakekenlah paksa si lit guna ngogeken Pustaka Si Badia man perpulungen seh aku reh pagi. Iah-iahi janah ajari kalak e. Ola sia-siaken pemere si isehken Dibata man bandu, asum nabi-nabi ernubuat, dingen asum pertua-pertua nangkuhken kam. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Jagalah dirindu ras kai si iajarkenndu. Tetaplah dalanken si enda, sebab i bas kam ndahiken dahin e, iselamatkenndu me dirindu, bage pe kalak si deban si megiken kam. Terjeng je kata enda iogeken, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si ndalankenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ope kita ngaloken Kata Dibata bagin si peduaken i bas pekan penatalayanenta enda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si dem keleng ate, bujur Tuhan isehken kami ku adep-adepenNdu, sebab igejapken kami tuhu-tuhu penumpak-numpak Tuhan kegeluhen kami. Seh berngi enda pe raduken isi jabu kami, pulung kami i tengah-tengah rumah kami, lako ngaloken kataNdu i bas Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2021 enda. Mari Tuhan KesahNdu si Badia, si ndemi pusuh peraten perukuren kerina ngawan ni perpulungenNdu raduken isi jabuna, Tuhan si ngkuasai pusuh peraten, dingen Tuhan si nambahken hikmat kepentaren, segelah alu bage Bapa. Tupung waktu kentisik kami ngerana kerna kataNdu, banci tambah pengangkan pengertin kami. Serayan Tuhan si dem kelemahen kekurangen, Kam Bapa pe si mperlengkapisa. Mari Bapa ngerana Kam, sab kami enggo sikap kerina, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen kerina, Kata Dibata bagin peduaken si jadi ogenta, rikutken si iaturken gereja man banta berngi enda, ibuat i bas kitab Masmur, Masmur 127 ayat 3 seh 5, padan si ndekah. Masmur 127 ayat 3 seh 5, ogeken kami man banta kerina katana, mari ras-ras sidengkehken. Situhuna Tuhan kap si mereken anak-anak e. Pasu-pasu i bas Tuhan nari kap ia. Anak dilaki si ipupus tupung kalak nguda denga, bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa. Sangap kap kalak si melala anak panahna si bage. Ndigan pe la ia tertaluken, tupung jumpa ras imbangna i pengadilen. Terjeng je kata enda iogeken, tema si isehken gereja man banta i bas berngi enda nina, "Anak e me pemere Dibata." Anak e me pemere Dibata, e me tema sehken gereja man banta i bas jam berngi enda. Mejuah-juah man banta kerina, man kam kekelengen kami, perpulungen si kelengi Tuhan, si i bas berngi enda raduken kerina isi jabunta, jabundu, ras kam pulung, lako bengket ku bas pekan penatalayanen berngi si peduaken enda. E maka tek kita, Kesah Si Badia nge si nampati dingen si ndemi rumah kerina ngawan ni perpulungen, rikutken pe ndemi pusuh peraten. Selalu bage kata Dibata, si jadi ogenta berngi enda pe banci nambahi gegehta, lako ngaturken jabunta, ngaturken kegeluhenta i bas ndalani tahun 2021 enda. Makana bage man banta kerina, sekali nari syalom, mejuah-juah kita kerina. Kekelengen kerina tentu rikutken tema si seh man banta ndai, anak e me pemere Dibata, e maka raduken si e megati nge rusur si begi kuan-kuan ntah belas-belas si ngatakenca anak adalah masa depan. Masa depan sada bangsa, masa depan sada negara, masa depan gereja, masa depan geluhta, masa depan jabuta. Banci jadi e pe rusur ka sikataken. Bahkan i bas piga-piga suku ngatakenca kam, banyak anak, banyak rejeki. E makana tempa-tempa anak e memang tuhu-tuhu i bas jabu sangat ras sangat ibutuhken. Anak e tuhu-tuhu jadi pengarapen i tengah-tengah jabu. Alu bage tentu kita ngidah ras ngejapken uga pentingna kerna anak i tengah-tengah kegeluhenta. E makana alu si e kekelengen kerina, i bas berngi enda ate ras-ras icidahken man banta. Sekelah adi kin e siakap meherga, adi e siakap kin penting, i bas inganna lah sicibalken ia. Pada tempatnya kita menaruh anak itu, bagaimana kita menghidupinya, bagaimana kita mendidik dan mengarahkannya. Seh tuhu-tuhu anak e mereken keriahen. Pustaka Si Badia akap kami Masmur 127 jelas ningetken man banta i bas wari enda. Seh gelah sentabi kami, ula ka kari kitik ukurta, ntahna ula siakap kitik man banta. Adina tengah-tengah jabuta, lenga ka lit anak nipupus, lenga ka tubuh anak ku tengah-tengah jabu. Masmur 127 akap kami ningetken si e man banta. Ise kin anak enda? Nina pemasmur nina i bas ayat 3, banci ras-ras sioge, situhuna Tuhan kap si mereken anak-anak e. Situhuna, adi bahasa Indonesia ipake sesungguhnya. Situhuna ntah sesungguhna berarti kemungkinan besar lit pemahamen si tidak benar, si perlu ipekena kerna anak e. Tradisi seolah-olah lit pembedaan anak dilaki ras anak diberu. E pe akap kami berngi enda isingetken man banta. Rikutken kitab Kejadin bagi si enggo iogeken kita ndai, i je jelas ikataken i bas responsoria pasu-pasu Dibata man doni enda arah jabu. I je ikataken makana kita itepa Dibata. Manusia itepa Dibata sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenna. Berarti seri enda Dibata si njadikenca, dilaki ras diberu. Anak dilaki, anak diberu, seri ergana i adep-adepen Dibata. Saja mungkin secara tradisi penulisen, tradisi sada suku bangsa, ikataken patriarkal, si dilaki rusur isingetken. Tapi i bas Dibata seri nge ergana. E makana raduken si e nina, situhuna anak e pemere Dibata. Alu bage banci sigejapken adi e pemere, berarti kemungkinanna la otomatis, la menjadi hak otomatis man banta. Adi kita erjabu, enggo pasti lit anak ipupus. Pemere mungkin arah erbage dampar. Sada sisi Dibata merekenca arah bertin. Kam pernanden i bas bertinndu itepa Dibata sekalak anak, itamaken ku bas jabu. Tapi i bas bagin si deban, Dibata ngerancang, mereken si mehuli kebaikan. Adi ikataken ibereken, lit ibereken arah bertinna nari man keluarga, man jabu, ras banci jadi ka Dibata merekenca arah kalak si deban guna ipesikap arah jabunta. Sentabina megati igelari pe ntah anak kandung, ntah anak angkat. Tapi catatenna berngi enda kap kami si inget, e pemere Dibata, cara Dibata merekenca, baik arah bertinta langsung nari, bertin kam pernanden langsung i tengah jabu, ntah pe anak si melumang, si iendesken Dibata man banta, man bandu, guna pekena-kena pesikapsa. Alu kata si gendek ngatakenca i bas berngi enda, adi e pemere Dibata berarti harus sisyukuri. Ngatakenca harus e sipesikap, sipekena-kena. Harus bertanggung jawab, sitanggung jawabi. Sebab adi bas bahasa Indonesia ipake, sesungguhnya anak-anak lelaki adalah milik pusaka daripada Tuhan. Milik pusaka. Berarti banci sibayangken e, adi ikataken pusaka, sesuatu yang sangat bernilai, berharga. Adi barang pusaka e biasana ugapa pe harus sipekena-kena, sipesikap. E maka bagem anak-anak e i lebe-lebe Dibata. Ia adalah milik Tuhan, pusaka Tuhan. Jadi, labo milikta. Adi bage berarti la banci ate-ateta man anak-anak e, perlakuanta harus seturut dengan kehendak Tuhan. Sabna ia Dibata empuna. E makana raduken si e ikataken man banta i bas wari sekalenda, i bas berngi enda. Adi anak-anak e milik Tuhan, sibereken Tuhan man banta guna sipesikap, sipekena-kena. E makana Dibata ningetken man banta. Sebabna kita adalah, tanda petik, sebagai wakil Allah, wakil Dibata, lako mpekena-kena barang pusaka, anak Dibata si kin milik Dibata ndai. Nina i bas ayat seterusna enda kam, anak dilaki si tupung ipupus tupung kalak nguda denga. Adi bahasa Indonesia ipake kata, seperti anak-anak panah di tangan pahlawan. Jadi anak-anak e bagi anak panah i tan pahlawan. Pahlawan akap kami banci sirefleksiken, sirenungken adalah orang yang bertanggung jawab. Orang yang mau berkorban untuk kebaikan. Adi sibayangken pe negarata enda pahlawanta kam tanpa pamrih mengorbankan nyawa untuk masa depan. E maka ikataken man banta seorang pahlawan ugapa pe, adi bahasa Indonesia, bahasa Karo ipake kata kalak si mbisa, ugapa pe mempunyai keahlian nge. E maka nina, anak-anak e bagi anak panah i bas tan kalak si mbisa. Anak panah tentu i bas si njemaksa nge ku ja ate ipanahken. Adi i bas tan kalak si mbisa, si ahli ia, ugapa pe diarahkan kepada sasaran yang tepat. Tupung bas tanta denga nge anak panah e sitarik, ku ja ateta siarahken, ku je itujuna. E makana hati-hati sebelum anak panah terlepas dari busur, sebelum anak panah terlepas i bas tanta nari. Harus sifokusken ku ja kin ia, gelah payo, gelah seh ku sasarna. Tentu bage ninta kerina kita anak-anak Dibata, kita anak-anak Dibata tentu lit i bas tan pahlawan si benar. Kita kerina lit i bas tan Dibata. Adi kita anak-anak Dibata, i bas tan Dibata kita. Ugapa pe ku bas sasarna nge itujuken. Tapi mbue ka kita la i bas tan pahlawan, la bas tan Dibata, e maka salah sasaran. Anak-anakta lit i bas tan pahlawan. Kita kap e ku ja ateta siarahken. E makana bage me kap kami rikutken ogen si pemena. Icidahken Paulus sebagai bapa, bapa rohani. E makana ning kami ndai, anak e labo terjeng si tubuh arah bertinta nari, tapi pe anak si ibereken Tuhan alu cara Tuhan man banta. Timotius si ibereken Tuhan man Paulus selaku anak rohani. Isehkenna tanggung jawabna, gelah anak e tepat sasaran. Sehubungen pe ras tahun gerejata, ikataken makana tahun 2021, generasi muda menjadi berkat. Generasi muda menjadi berkat. Anak si nguda jadi pasu-pasu. E me tahun gerejata 2021 enda. E maka la banci lang harus sipesikap kerna anak-anakta. Soal pendidikenna yakin kami enggo luar biasa. Pendidikan secara akademik enggo kita erlumba-lumba. Tapi banci jadi kecukupen materi si luar biasa la ibarengi ras kecukupen kebutuhen rohani. Les privat matematika, biologi, ilmu eksakta, i japa pe lako. Tapi les agama banci jadi langa lit ibuka. Bahkan erlajar ngawan pe adi banci ula ka ndekahsa. Ipersingkat. Kita ngayaki kebutuhan, mencukupken kebutuhan materi, tapi kecukupen rohani megati terabaiken. Adi kecukupen rohani terabaiken, uga banci kari anak-anakta menjadi berkat, menjadi pasu-pasu. Ertina la ia beluh makeken pemetehna e, buatenna lit e pagin rikutken si ngena ate Dibata. E maka bage maka kami, adina Paulus ngataken man Timotius, rikutken 1 Timotius bindu 4. Ikataken man Timotius, gelahna iajarkenna kalak si deban. Gelahna ula ise pe mapas man bana, amin pe ia nguda denga. Uga gelahna la mapas, tentu la banci lang, harus ipeteguhi kerna penandena kerna Dibata. E makana tradisi Israel kam jelas enda ningetken man banta. Adi bas kitab Ulangen bindu 6, i je ikataken, makana orang tua, sekalak bapa harus ngajarken berulang-ulang. Baik sangana ia kundul i rumah, baik sangana i bas perdalanen, sangana ngadi-ngadi, ntah pe erdahin, harus ngajarken kerna keleng ate. Ngajarken maka Dibata si sembahna e sada ngenca. Allah itu Esa. E maka alu bage tangkas jelas penandena kerna Dibata e, meteguh ia. Bage maka kami, gelahna ula mapas kalak man banta, man anak-anakta, gelah jadi berkat ia, jadi pasu-pasu. Nina Paulus man Timotius, "Amin pe kam nguda, ula kalak mapas man bandu." Uga enda? I je akap kami adi siterusken nina, "Jadilah man usihen kalak si tek." Dekam luar biasa kap e. La terjeng man kalak si kegeluhenna la turi-turin. Bahkan man kalak si tek pe, man orang percaya pe, ia harus menjadi teladan. Jadi usihen man kalak si tek, i bas pengeranandu, i bas lagu langkahndu, i bas nehken keleng ate, i bas kiniteken, bage pe i bas ukur bujur. Kerina e jadi usihen. Uga carana enda, e me kap alu makeken waktu si lit guna ngerana kerna Kata Dibata. Ngogeken Kata Dibata. La nia-niaken kerna ajaren kebenaren si enggo ialoken. E maka bage maka kami tanggung jawabta man anak-anakta. Seh alu bage kekelengen kerina. Nina Amsal bindu 22, Adi ateta anakta enda jadi pasu-pasu pagin, nina, "Ajarkenlah man anak uga kearusen nggeluh, maka ikutkenna asa umurna nggeluh." Uga kearusen nggeluh e, ngajarkenca e, la kepeken banci terjeng kata-kata. E maka nina, anak-anak e desken anak panah i bas tan pahlawan. Ertina kita lebe harus menjadi contoh dalam kata, i bas perbahanen, i bas perukuren, uga kin menjadi teladan e, cidahken man anak-anak e. Pengajaren e rikutken kehidupen keseharianta. Adi idahna si e ras isingetken si e, iangkana, maka ikutkenna. Alu bage kekelengen kerina, i bas berngi enda, sekali nari isingetken man banta. Anak e, e me pemere Dibata. Adi e pemere Dibata, berarti harus sialoken. Uga carana Dibata merekenca, e la perlu sipersoalken. Sebabna Dibata merekenca alu tujuan kebaikan. Baik e iberekenna arah jabuta, baik e iberekenna arah i luar jabuta, tapi tanggung jawabta e me kap mpekena-kenasa, mpesikapsa, ngataken bujur man Tuhan, seh ia banci jadi pasu-pasu man doni enda. E me dahinta. E makana kitab Masmur 127 pe ningetken man banta kap kami, kerina lit i bas tan Tuhan. Segelah banci siidah erkiteken anak e ibereken Tuhan, waktuta pe la banci lang sibereken man bana. Ula kita mbiar, sebabna adi sioge Masmur 127 enda, menaken ayat 1, i je icidahken man banta kerna pasu-pasu Tuhan e. Ugapa pe kita ngusahakensa, ugapa pe kita ngelatihisa, adina la je campur tan Tuhan, banci jadi la mereken kebahagiaan. Sia-sia kam medak lampas erpagi-pagi melawen tunduh. Labo ngatakenca la perlu kita erdahin, labo ngatakenca salah. Tapi ngatakenca man banta, i balik si e kerina, pasu-pasu Tuhan lit. Labo soal buena kita erdahin, tapi kualitas pendahinta. Segelah ula kari ninta, sibuk latih encariken buaten lit guna anak, tapi anak e lanai terperdiateken. Sebabna labo e ate Tuhan man banta. Ate Tuhan e me kap dahiken, dalanken tanggung jawabta, njadiken anak-anak si enggo iberekenNa man banta e, si iempuna e, gelahna banci jadi pasu-pasu man doni enda. Bage me kap kami pe secara keluarga ras secara gereja, tentu gereja kita ipake Tuhan, kerina anak-anakta enda, anak-anak si ibereken Tuhan, tanggung jawab gereja menjadiken anak-anak i tengah-tengah gerejata melalui pendidikan pengajaran agama yang benar, melalui kegiatan-kegiatan yang benar, seh anak-anak enda banci ngejapken keleng ate Tuhan, banci ngejapken ras menyerahkan hidupnya bagi Tuhan, alu bage ia pagin bage lepas, ilepasken i bas busur nari tepat sasaran. La kemalun kita, la kemalun gereja, erkiteken tetap dalanna i bas dalan Tuhan. Dibata si masu-masu ras kita ertoto. Bujur Bapa, waktu kentisik kami ngerana kerna kataNdu, Tuhan ingetken man kami i bas jam berngi enda. Anak-anak e pemereNdu kap, e makana seri nge dilaki ras diberu, Dibata njadikenca. Cara Dibata pe merekenca man kami, banci jadi tubuh arah jabu kami, banci jadi ibereken Tuhan man kami kenca ia tubuh ku doni enda. Tapi bas si e kerina, rencana Tuhan si mehuli kap, guna kami ngataken bujur, guna kami jadiken anak-anak enda jadi anak-anak si pembawa berkat, menjadi berkat. Alu bage la banci lang, iajarken kami ia kuga kin arusna nggeluh. Arus nggeluh e me kap tetap rembak ras Tuhan, nandai Kristus. Alu bage reh belinna ia, reh paguhna kinitekenna, banci pe ia jadi pasu-pasu man doni enda. Pasu-pasu kami, Bapa, guna ngaloken kataNdu. I bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ras-ras siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina ingan paksa doni enda ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi ras Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakun kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita ersikap lako ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata kerna persembahen pengataken bujur nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 282. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenNdu arah lias ateNdu. Keleng-keleng ateNdu aku, sempar kap ngaruhNdu bangku, lias ateNdu lanai terbilangsi, kupuji Kam tep-tep wari. Bengket kita ku bas pertoton persembahen, bage pe pertoton syafaat, mari ras kita ertoto. Toto kita. Malem ate kami, Bapa, ngaloken pemereNdu ku tengah-tengah kegeluhen kami, sada bagin pemereNdu, rejeki si berekenNdu endesken kami, mulihken ku tengah-tengah gerejaNdu, lako banci pakeken i bas dahin pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. Jenari ertoto kami, Bapa, nandangi kerina ngawan ni perpulungenNdu i tengah-tengah runggun GBKP Batang Serangen enda. Kam Bapa tetap si numpak-numpak kegeluhen, Tuhan tetap si masu-masu i bas nggegehi kiniteken, si masu-masu kesehaten, si masu-masu usaha pendahin pe banci tetap sikap mehuli. Jenari jabu-jabu kerina perpulungenNdu, raduken anak-anak i tengah-tengah gerejaNdu, sebagai generasi muda, generasi penerus, Tuhan si pengasup kerina jabu-jabu, lako mabai anak-anak i tengah-tengah jabu e ku bas dalen Tuhan, seh anak-anak e jadi pasu-pasu, icidahkenna arah uga ia ertanggung jawab man dirina, tutus i bas persekolahen, pendidiken, pekerjaan, terlebih i bas muat bagin i bas kerina kegiatan gereja Tuhan. Tuhan tetap jadi penggurunna i bas tiap keputusen si ilakokenna. Bagem jabu-jabu ras anak-anak enda kerina, endesken kami ku bas tan Tuhan, Si bas studi denga, Tuhan masu-masu pendidikenna, si enggo erdahin, Tuhan masu-masu pendahinna, banci meningkat karir jabaten, si sentudu ras peraten Tuhan saja pe. Ertoto kami nandangi bangsa negara kami, terlebih i bas paksa enda, i bas masa pandemik COVID-19 enda. I je Kam Bapa, si nampati pemerintahan kami, baik i tingkat si megancangna, seh ku bas tingkat si meterukna i sekitar kami enda, sekeliwat kami enda, si mereken kepentaren man pemerintahan kami, lako ngaturken kerna penanganen pandemik COVID-19 enda. I bas si e Kam Bapa, si nampati masyarakat, guna ngasup njagai protokol kesehatan. Tuhan pe si ngaturken kerna perdalanen vaksin si begi kami enggo seh piga-piga bagin, i bas si e seh gelah ku bas bagin si kitikna pe la lit alang abatna, banci seh ku bas masyarakat, lako banci pe jadi bagin penanganen COVID-19 enda. Kekelengen kami si mungkin lit terpapar paksa enda irawat i rumah sakit, Kam Bapa si nampatisa, Tuhan si mereken gegeh kengasupen daging kulana, rikutken alat-alat medis, tim medis, tambar si pakeken, suplemen, ipasu-pasu Tuhan kerina, seh banci ngangkatken penakit e bas ia nari. Bagem Bapa, endesken kami kerina kekelengen kami si terpapar COVID-19 enda pe. Jenari i bas jam paksa enda, inget kami kekelengen kami i tengah-tengah perpulungenndu i Gereja GBKP Batang Serangan enda, si i bas paksa enda lit i bas pemulihen kesehatenna. Kekelengen kami Pertua Emeritus Hardianta Sembiring i Peringgan 1. Kekelengen kami Nande Melsi beru Siombing i Peringgan 2. Kekelengen kami Nande Sri beru Milala i Peringgan 2. Kekelengen kami Nande Basir beru Siregar Peringgan 2. Nande Nita beru Sembiring i Peringgan 2. Nande Ebi beru Sembiring i Peringgan 2. Nande Glorius beru Pinem i Peringgan 2. Doanta Jaya Brahmana i Peringgan 3. Nande Hartama beru Tarigan Peringgan 4. Nande Frans beru Sebayang i Peringgan 4. Nande Anna beru Kaban i Peringgan 4. Dokter Utama Abdi Tarigan, Bapa Rena i Peringgan 4. Nande Adi beru Singarimbun i Peringgan 6. Nande Diego beru Milala i Peringgan 6. Bapa Dini, tapi Budiman Ginting i Peringgan 7. Bapa Samuel Pardede, Batu Gingging Senin, Bapa Andi Ginting, Batu Gingging Kamis, Insinyur Juliasta Ginting, Batu Gingging Kamis. Bagem kerina kekelengen kami enda. Tuhan si natang-natang ia, Tuhan nambahken gegeh ku daging kulana, waktu istirahat si pakekenna pasu-pasu Tuhan, pangan inemen, tambar si pakekenna ipasu-pasu Tuhan, tambah kesehatenna, erkiteken Tuhan si ngelawat njamah daging kulana, seh tuhu-tuhu pulih kesehatenna, ngasup ndahiken dahin terlebih i bas ia mpermuliaken Tuhan. Bagem Bapa, endesken kami kerina rencana gerejandu ku lebena majelis jemaat, kerina serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken emeritus i tengah-tengah gerejandu, raduken pengurus PJJ, pengurus kategorial, bage pe tim multimedia, organis, song leader, Kam si masu-masu ia kerina. Sam endesken kami kerina i bas gelar Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sisehken perpadanenta man Tuhan. Tuhan enggo masu-masu geluhta. IbereNa anak man banta guna sipebelin, sirgaken alu dem keleng ate. Bujur Tuhan, ipebelin kami anak si ibereNdu guna jadi sada bangsa si luar biasa erkiteken geluh bagi si ngena ateNdu. Sipeteguhi perpadanenta arah Kitab Ende-enden nomor 203 ayat 1. ras kita ertoto bagi enggo niajari Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku kegeluhenndu si tep-tep wari, si ergaken, si jaga, ras si kelengi kerina pemere Dibata man banta. IpengasupNa kita alu masu-masu kita. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Tuhan Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam tetap serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.